Voles aprendre tres faches sur la lengua occitana, tres causas que segurament coneixas pas, vos fau l'escumesa, l'udarier vos va susprendre. Interessat? Anem, c'est parti. Fach 1. Occitania és un mot ancien. Oi, pourrem pensar que le mot Occitania és pla recent, inventat justut per recampar tot le monde que parla l'occità, dins una denominació mai larga que provençal, que era emplegat al segle XX, ou mai respectuosa que patuès. Mas non, Occitania apareix en faig al segle XIV. En aquest temps, la cancelleria capetiana emplegava aquest mot per designar les terres on se parlava la língua occitana, expressió latina a l'origine del nom Occitania. Faig tres grandes varietats d'occità. Se podem designar la lengua nostra com a l'occità, cal saber que tras la debuta existis tres grandes varietats d'occità. La primera és lo gascú, zona invasida pel poble bascon al segle XVI e que s'expandís de Garona als Pirineus. Segunda zona, lo nord occità, qu'és parlat dins una granda banda de Périgord fins al Dauphinat. Tresena zona, lo sud occità, que s'expandís de Garona a Menton e qu'és divisada tradicionalment en Languedocià e Provençal. Solide, cada varietat és subdivisada en variantas mai localas. Existis també un debate que d'unes pensan que lo provençal és pas d'occità ou que lo gascú és una lenga a despart. Aquò lo daise als lingüistas e als filòlegs. Faig 3. L'Occitania pitjona en terra de Navarra. Per acabar, anem fair un pau d'història. Sabes que pendent 2 segles, l'occità tolosa foguet emplegat dins l'escrit public e privat en Navarra. La rason, un home, Pere d'Anduca, que visquet a la fin del segle XI e a la debuta del segle XII. Un home estonant, que de monge a l'abadia de Santa Fe de Concas devenguet abesque de Pampaluna de 1803 a 1115. E se fazen, aquesiguet la fisança del rei Sans I, rei d'Aragon e de Pampaluna, qu'amasset Navarra tuta, Castilla e León a son realme. Pertonat al Pere d'Anduca, favorisait la venguda d'una comunitat occitana a Pampaluna, dins una Espanya en plena reconquista on lo monde mancava. D'aquella comunitat, apunduda a l'influència de Pere, espeliguet so que podem sonar una Occitania pitjona en terra navarresa. Merci pla bravemunde d'haver escutat fins aquí. Sabes après quicom, amb aquella vidéo, fazes-me-lo saupre en comentari. Se coneixes d'autres faches pas gaire coneguts sur l'occità, partejas-lo en comentari també. Anem, aleu bravemunde!